Ертен қарысы бардың, ұрысы бар делет. Батырлар жоуға аттанарда, же ұзақ жолға шығарда қарылардың батасын алып анан сапар тартышқан. Алеми бүгін күгін ал нәрседен қабары жоқты. Улан барған сайын жерзелерде қарылар үйінен сан артып, өз үйінен емес, ал жақтан бейпілдік тапқан чоң ата чоң әнелер. Мұнышыл Бишкек шарында жағашқан қарлар үйіндегі үмітті көздерменен мұңды қараған қарларуызға Суперкейджи порталының қолданушылары жағымды ұман айтар тулашты. Көп түкірсе көл болот дегенде суперстандықтар өз жөндіктерінен қаражат шығаршып, жаңы жылды отырлай билектерін көтіре келішкен екен. Суперкейджи сайтының қолданушыларына чоң рахмат. Алар чет өлкілерден, бүт барлық мамлекеттерден өз жардамдарын жөнетішті. Бүгінгі суыққа қарабай бұл жерде бізге жардам беріп жүрген форумчыларға дағы чоң рахмат. Шол қарысы бар, ұрысы бар демекші, біз дағы шол қарусыз қалған қарияларды біраз болса да жаңа жыл алдында көңілін жылытайлы деп келіп отырамыз. Әлбетте жардам берген бізді қуандырады. Ну, өкініштісі ұшындай балдар үйі, қарлар үйі азырақ болса бізді өкіндірген ұшыл нәрсе. Алеми қарылар порталымыздың қолданушыларына жүрек түкпірінен шыққан ырашылық сөздерін арнашып, асыл баалу батасын берішті. Балдары сүнтіп, поздырау өтетіп, құттықтап келгендерге қуанып тұрамыз. Өмірлі олғыла, талайлы олғыла, біздің елі кісілерге белік қылар әштікеміз жоқ. Ошынсы дағы атағы шыққан, Қырғызстанға, менің қазаққа атағы шыққан деген жоқ деген атағысын. Бізде қарып қалан кесінде ұрдаған ұры екен, бірақ жаш кесінде көк сұлу деген қысталған екен. Ошының бір-екі куплет айтып берейін. Ашықтың сіздей теріге, айталбан сөзіңді мен демеге. Алтымдан артық барқына, мен ашығам ұрас жетігі. Адам дүнінің шаттың навай, алтыңғы сайттырлай ғана білсең семіне. Келген қонақтарға жеңі жоқ атауыздың көк сұлусын арнаған чоң атаға көңілі өстішіп, аны дару кепке тарттық. Төрт бала бағып чоң айттым мен. Балдар кемпір мүргінен сатып үйісті таңдан. Улан малып берем, антем, интем деп тұрып, сатып үйген қысын Москвада сатып, банкрот болды. Анам мен алғаш жерді қалдым, анам үшеге өпшей балдысым бар болшы, сол алып көліп өткен құлай ашу өрем. Шындығында бұл жақтағы қарылардың кейбірі өз үйіне батпай қуылып шықса, кейбірі арқандай тағдыр жазмышынан ұлам келіп қалышқан. Алеми қарылар үй интернатының қызматкерлері ұлыларды ұнытпай барған суперстандықтарға разышылық сөздерін білдірішті. Суперкейджи сайтына біз аябай разышылықты айтамыз. Ушундай бүгін біздің апаларысты, аталарысты ұнтпай, жаңы жылменен құттықтап келгеніңерге чоң разышылық. Тағдыры ұшындай олаткенді. Еш кем айталбайткен, мен тіміле соның болам деп. Қанча ұшу жаштар қартан кемпір чалдарды ұнтпаса, ұшынша алаталам ұшыларға ұшынша да берет. Суперкейджи порталының қолданушылары бұға чейін мұндан башқа да бір топ қайырымдылық іс-шараларын өткеріп келішкен. Өзгер көп олдыңар бұйырса әзірле. Біз білектер өзді бергенде қариялардың жүзінен жылмайу позитивный манайын көрдік. Біздің акциямыз ұшылменен шектелмейді. Мұндан кейін де бұйырса көп жақтарға барамыз. Оба замандаш, біз дағы қарыларымыздың білектерін қолдарына алып, жүзінен жылмайын көріп тұрғанымызға қубандық. Емне дейміз, әрдайым қарыларымызға қуаныштары тулаған адамдар көп болсыншы.